Lider di fraccion berde den Staten no ta perde un momento pa expresa disgusto pa e tardansa di presupuesto 2014. Ta casi mei mei di aña y e presupuesto aki lo mester tabata den Parlamento na september aña pasa. No obstante e critica aki, parlamentario René Herdé ta kere cu mester duna credito na minister di Finansa pa ta presentando informacion di calidad na Staten. Cifranan cu ta mustra eventual tendencia y ehercicionan cu ta haci e pa mantene e linea di gasto. E acercamento aki lo haci tratamento di presupuesto 2014 mas eficiente. Na momento cu preparacion ta andando pa presupuesto yega Staten, Minister di Finansa a bishita Parlamento na tres ocasion pa duna cuenta na Comision Permanente pa Asunto Financiero. Pero e hecho cu ainda e documento mes no a yega Parlamento ta carga desaprobacion di fraccion di AVP. Nos tin cu bisa cu nos di fraccion di AVP ta sumamente mal contento cu e hecho cu e presupuesto asina extremamente laat. No ta aceptabel, nos ta condena esey, nos a critica y nos lo sigui critica cu ta inaceptabel cu presupuesto di un pais ta wordo entrega den mei di e aña coriente. E no ta bon, nos a critica, nos a bisa gobierno, e ta malo pa nos pais, e ta malo pa administracion publico, cu ta inaceptabel. No obstante esaki, AVP ta contento cu e informacion cu Minister di Finansa ta suministra na Staten. Esaki ta un acercamento diferente. Recientemente, Controlaria General a entrega un rapport den cua nan a bisa cu e calidad di informacion cu presupuesto ta duna Parlamento mester por miho. Y nos ta contento cu Minister di Finanzas a tuma e recomendacionnan aki. El a tuma hopi di nan a corto plazo, ya el a tuma hopi paso pa mehora e tipo di informacion, e calidad y e cantidad di informacion cu Parlamento ta haya pa ora di trata presupuesto nan ta miho informa, nan tin un cuadro mas amplio. Ke men cu nos ta hopi contento cu e informacion cu nos ta hayando. E parlamentario ta kere cu e cifranan cu Minister di Finansa ta presenta tin un grado di confiabilidad, tanten cu ta riba caminda pa e procesonan di un balanced budget. E cifranan cu Minister ta duna nos ta basa ariba cifranan conservativo di estimacion di Banco Central. Ke men cu e grado di realidad, un criterio importante den presupuesto, ta halto. E ta duna nos un trend, manera bisa, di desaroyo economico y desaroyo financiero di nos pais y con nan dos a ta y ta bay relata den futuro. Minister duna nos bista riba accionnan cu gobierno ta bay tuma pa tene su gastonan den linea cu e maneho pa yega na un balanced budget den algun aña. Ke men cu informacion ta mas cu djis e cuadro financiero di gobierno. Ta pone finanzas publico den un cuadro nacional di economia, di labor, di trafico di placa den nos economia. Tremendo presentacion. Di forma cu Staten ta haya mas informacion pa evalua e cifranan di presupuesto y si nan ta realistico. Ta. Si estimacion di economia ta duna espacio, nos lo puntra gobierno con espacio ta. Con grandi espacio ta mirando economia y con gobierno ta bay usa espacio. Ki instrumentonan fiscal y otronan gobierno ta bay haci pa genera entrada y con gobierno ta bay actua pa reduci su gastonan. Ke men cu e informacion cu nos ta hayando ta mas cu nos ta acostumbra y esey ta haci cu e tratamento di presupuesto awor aki por bay hopi mas lihe y hopi mas efectivo. Giovanni Müller, Noticia Anochi.